Маусым қоштасуы. Серек Бұл. Мен шыдай алмаймын. Больше мен шыдай алмаймын. Ну, мы старались. Екінші көрі, ешқашан бір-біріміздің көзімізге көрінбекші. Шерхан Арина. Жақсы көресің бе, или ұнатасың ба деген кезде ол маған жақсы көремін дейтін болған. Бір тек мен төмендету ғана көріп отырмын. Тек жаман нәрсені ғана ортаға шығара бересің. Сүйген дүйсесі менен де жауым ба? Дейтін мен. Таныстық тоқтата салайықшы осы жерден бол. Нұрдәулет Аида. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді. Мен қазір Нұрдәулетті жіберім келмейді. Өзіме деген ондай опасыздықтарды кешіре алмаймын. Хамрағұл Диана. Жігіт қандай кезде қыздан сұрайды? Когда басқа адам табылған кезде дейді ғой. Сіз жай ғана Диананы жақсы көрмейсіз. Аринаның мінезі лучше сенің қарағанда. Қиналды бұл.